Mga kachika, kahapon, tinakras ko ang bukid ka Arayat. Para lang makabuol ka mangka nga daya. Baw, pasalamat ako sa Diyos, mga kachika, waay ako magligid-ligid kag magbulid-bulid ba. Budlay gid ko nagbulid-bulid kita, basi di nyo run ko makita ga-vlog ti abi. Sa aton dayan mga bag-o nga kachika, kag ang nagalantaw ta nga mga kachikas. Ipakilala ko gali ang akon nga kaugalingon. Ako ang inyong chikadurang Ilongga, may tinapusan pay waay it obra ti abi. Mga kachika, tulad nga araw, kikihadin ta dun dayang mangka nga tinakras ta kahapon sa Mount Arayat. Ay, lamsuliton ko, mga kachika, tunga lang nga mangka ang akon nga ilakot sa akon nga darahaon. Man-an mo kon ubuson ta, ay abaw, ah. Amo gani to nga suliton ko, nga kon ubuson ko kalakot ang bilog nga mangka, mabuta gid ang akon nga kaldero. Kag puro dulang mangka, waay pataw. Ti kinanglan, tunga-tunga lang anay. Daw indi lang gani tunga, daw 1/4 lang. Ay, ang 1/4 gali tana, mga kachika, puwerte dun kaduro. Ayhan pa gid ang tunga, ti nagdedesisyon ako nga 1/4 dulang anay, ang san tunga ka 1/4, ibilin ko para sa mga ayam. Para sa rum-an, may ilakot ako sa anda nga linugaw, para nga may fiber man sanda kag laswa. Baw, ilam, ah, kinanglan man nanda daya, uyon man nanda dayang mangka. Nag-research, research man ako, mga kachika, sa Google. Okay man dayang mga mangka nga daya sa ayam pay. Basta lagaon mo lang tana't mayad, tapos garagmay man tana dayang anang liso. Ti mahumok man daya parak nanda, ti abi, tapos laktan ko man ka munggo. Hamak mo, grabe sanda, no? Daw tinola lang katawo yandang pagkaon. Mga kachika, waay duman abi ako ti liwan nga turulahon kag darahaon giya sa uma. Kon may bunga ang mangka, ti mangka ang bul-on ta. Kon may makita kita nga puso ka saging, ti siyempre puso man ka saging ang ating dadahain. Alangan man mag-ano ako, mag-carrots ako kag mag-cabbage. Ay, waay tana't carrots kag cabbage giya sa uma, maadto ta ako sa banwa. Tapos maplite takun ti hura-hurada kag pertik mahal nga plite. Ay, ilam, kundi mamantener lang takun puso ka saging, may mangka, ang munggo tana nga ra, ga-stock gid man takun munggo. Ti kon waay ro gani ako ti may madaha nga mangka, mga kachika, meaning na, waay ro ako't mabuol. Sulit-sulit lang tana dayang akong darapli. Ang akon tana nga vlog, mga kachika, kon ano ang akon dapli, kon ano ang nagakaratabo giya nga akon nga ginadaha, amo gid tana. Kon kulang tana sa panako, ti kulang, waay takun nagakuon nga maadto ako sa banwa, ay kumplituhon ko, hay ma-vlog ako't amo kadaya. Indi. Ang akon tana vlog, kon ano lang ang akon nga available, waay ako dun nagapangita ka kon ano pa, ang akon lang masarangan, amo daa, ang matuod-tuod gid tana daa. Hay ang akon vlog, mga kachika, waay ti pakuno-kuno. Waay ti kuon nga ay pirmi manamit ang akon nga dapli, kundi kon ano lang, amo lang daya ang akon nga ma-offer kaninyo. Waay run ako nagapadayaw kaninyo nga kon ano nga ay si Chikadura, amo daya manggaranon, daguro si Chikadura namit dapli na. Indi. Hay kon waay ako't dapli, waay ma't dapli ang akon nga ipakita. Kon asin, asin man ang akon nga ipakita. Garing waay ro gani tulad ti tultol nga baligya nga asin. Gapakita daw ako ka tultol nga asin, pay waay gid ako't nakita, mga kachika. Te, baw, amat-amaton ta daya kakihad ang aton nga mangka para makadaha dun kita ka aton nga darapli, mga kachika. Ay, ilam, ah. Mga kachika, kon waay ro kita't mangka nga pupuon kag dahaon, maadto duman kita sa taramnan kag manglaswak tangkong. Balik duman kita sa apan-apan, may ginamos pa kita ginga limadok bulan sa ginamos mangod nga kapit. Tuya mangod ang botelya, may 1/4 pa nga ginamos, ay ilam. Buhay gid tana maubos, mga kachika, mura na lang madaha do kita ka aton dapli.